Skang thele Kchusoyang Isor no aini khe ma khakchangma yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, ar mi Kchusoyang Isor mmung se chung bai bai brao mai phlai tong thou. Jang bo khe chini Isor ni kautma salaima, are khe pha ang uaisuhmo le, three major anointing. Nangthouhmo ma, dophi tham khe ong yagmo ma. Phola Kthar bai khe dophi tham khe ong yagmo ma ni kautma se. Aro chung siatma, Phola Kthar chung maimo le dophi tham khe chung no ong yagmo ma, bini samung tangnai panda, Kchusoyang Isor ni samung tangnai panda dophi tham khe ong yagmo ma chung Bible wo hints chung mai ou. Dophi tham khe ou. Baptisma lamo ni loge loge le chung phainang khe Isor ni samung tangma yagma chung mai ya. Himba chung khathoimo ni taing ri ye se Kchusoyang Isor chung no saikhouh ye, samung yagma nang khe tangma pho Kchusoyang Isor chung no samung yaphaih ye. Bodei khe se, Bible wo chung dophi tham khe ongmo ma chung ou. Abo ni kautma tei chung salai na. Nang no ang kaba yaphang chiyom chu doh thor ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiouh ye khnanai panda Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba. Aro chung siatma, Phola Kthar bai khe ong yagmo ma, three major anointing, nangthouhmo ma dophi tham khe chung Bible wo chung nuh ou. Abo ni example le chung smai kcham ching se chung nuh ou. Smai kcham ching chung nuh ou, Dayud no tui ye chung nai na, bini thangmul no chung nai na. Bung no raja ongnai ong yagmo le dophi tham ka ou. Dophi ma ong yagmo phai di chung Bible kautang pore chung nai na. Dophi ha Samuel bsung 16 ni tang 13 ma. Are ong khe Samuel moigrung ni thao la ye bini mta song ni buskang wo no bini sahka wo thao lukhlai ha. Are ong khe abo sal ching yo no Kchusoyang ni phola Dayud ni sahka wo phaing kplung khe baphai ha. Abo ni khe Samuel bahcha ye Rama wo thanng ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou ne. Samuel Dayud no raja songnai panda thao lukhlai oimo ni kautma ro chung nuh ou. Abo ni skang le sbo raja hing khe raja Saul se ne. Raja Saul no Kchusoyang Isor ham yag ya ye, gothe yag ya ye. Raja Saul pap khe thanngmo panda wo Kchusoyang Isor bung no raja ong ni mchoh ya ye, Dayud no bung saikhouh lam se. Ro chung pore khe mai ha, Samuel se thao lukhlai ye bung no raja ong ni panda ong ou. Akhe abo ni loge loge no chung kma hala, ro chung Bible pore khe mai ha, Kchusoyang Isor ni phola Dayud ni sahka wo phaing kplung khe baphai ha are. Kchusoyang Isor ni phola se bini sahka wo phaing kplung khe baphai ha. Bo se bodei khe ong yagpaimo ni loge loge wo Dayud le raja ong ye samung ma tangmo chung nuh ya. Himba raja Saul se raja ong ye tong khou, Israel rao ni jati rao ni raja ong ye samung tang tongma le arphuh wo raja Saul se ong ye tong. Bo se ro chung uaingsouhma le kmai di. Bodei khe ye ong yagpaimo ni loge loge raja ong ye se. Himba Dayud le raja Saul ni sutur ong ye se, Dayud le haphaih banchi no se bung khaih ye ma tong. Mami raja Saul ni sutur ong ye thanngmo panda wo. Bodei khe se raja Dayud le haphaih banchi no se lelaoh ye khaih ye chom ye, raja Saul ni yak ni chom ye bung le khaih ye ma tong. Bo se bung no le ong yagpaimo se raja ongnai panda wo. Dophi ma bung no ong yagmo le raja ongnai panda no. Ama thaoh phi ya Kchusoyang Isor ni phola se phaing kplung khe bini sahka wo tongphai ha. Arphuh bung raja ong ya, bung khaihgruh se ma tong. Nai di ro chung sima le, Dayud ni keha training period chole tong se. Bung haphaih banchi ro bung khaihgruh ye ma tongmo le, bini keha training period se. Bung jate raja ong ye bung ha tuimai na di. Kaham ma khe ye bung raja ong ye ha tuimai na di. Israel ni sahka wo bung raja kaham ongmai na di. Abo dei khe se bung haphaih banchi ro bung lelaoh ye ma tong. Dophi ha ong yagmo bai le bung raja ni yakmar bung mai ya. Akhe chung Bible pore khe chung nuh ou, dophi ni ma bung no chih ong yagphi ou. Dophi ni ma bung no arphuh se raja song ou. Abo pho Jihuda panji ni chouh se. Chung butui mai sing khe, dophi ni ma Samuel bsung 2 ni tang 3 ni tang 4 ma aro pore khe chung mai ou. Dophi ni ma Samuel bsung 2 ni tang 3 bai tang 4 ma aro pore khe mai ou, arphuh se raja Dayud no raja ongnai panda, arphuh Jihuda mchung se. Jihuda mchung ni raja ongnai bung no ong ou. Bo se chung dophi ma poila wo chung bung no ong yagmo le chung nuh ou, Israel jati manang ni bung raja ongman khe se bung no ong ou. Bo se bung dophi ni ma wo le bung no ong yagmo le kma, Jihuda mchung no chouh se bung raja ongnai panda ong ou. Dophi thamma wo se bung Israel jati rao ni panda bung raja ong ou. Dophi thamma bung no ong yagmo ma chung nuh ou. Abo le bro mai sing khe, dophi ni ma Samuel bsung 3 ni tang 3 ma. Aro pore khe chung mai ou, arphuh se bung no Israel jati manang ni raja ongnai panda bung no yachaoh ye lai ou, sung ou. Bodei khe chung nuh ou ne smai kcham ching yo se, raja Dayud ni sahka pho dophi tham khe ong yagmo ma chung nuh ou. Dophi tham se. Poila bung no ong yag phuh loge loge bung Isor ni samung ba Israel rao ni baoh panda raja ong ye samung tangma bung ye ong mai ya. Himba bung haphaih banchi se khaihgruh ye bini training period chung hingmai ou ro. Abo raja kaham ongnai panda wo. khalauma jromsima ongnai ni panda wo bung haphaih banchi se Raja Saul no kri ye se bung khaihgruh ye ma tong ou. Bodei khe se dophi tham kari se bung no ong ye phuh se bung Israel jati manang ni bung raja ong. Bodei khe se chung example, dophi tham khe ye ongmo ni example chung nuh ou. Amang thohphi ya, smai ktao pho chung nuh ou. Skang the le chung nai na, Jisu Khristo no pho bodei kheno dophi tham khe ong yagmo ni hints chung mai ou. Kehama le chung si ou ne, Mari ni houh wo Phola Kthar bai khe se houh tuiri phai ou ne. Jisu Khristo Mari ni thing yo houh wo tongphaimo le Phola Kthar bai khe se Mari le houh tui ou ne. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, dophi ma Jisu Khristo no ongmo le abo bung houh, Mari ni houh wo houhsa tongphai phuh se ong ha. Dophi ma bung no ongmo le, ong Phola Kthar bai khe se Jisu Khristo le Mari ni houh wo houh tongphaimo panda wo. Dophi ma chung nuh ou, Jisu Khristo baptisma la phuh wo, abo khe bini dophi ma ongmo se chung hingmai ou. Arphuh no Phola Kthar tauthu dei khe Jisu Khristo ni thing yo baphai phi ou. Amang thohphi ya ye tre keha dophi thamma ma Jisu Khristo no ongmo le mphuh ong sing khe, bung sakurnoi hokurnoi bung mai chá tong phuh wo. Bung sakurnoi hokurnoi bung mai chá ye tong phuh wo se. Arphuh ni pore wo se bung phola ni phaing mai ye bung Isor ni samung tang ni bung baihkhouh ou. Abo khe dophi thamma ongmo ni bthaima se ong ha. Jisu Khristo no dophi thamma ongmo ma se. Dophi thamma ongmo ni yakgu se bung phola ni phaing mai ou are ou. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Luk bsung sungbrima ni tang chibrima, aro pore khe chung mai ou. Jisu Khristo phola ni phaing mai ye are ou. Bung phola ni phaing mai ou ang phuh se. Sakurnoi hokurnoi bung mai chá ye bung uaingsouhma saing ye bung fasting tongpaimo ni yakgu se phola ni phaing mai ye bung Isor ni samung tang ni bung lam ri ou. Bodei khe se Jisu Khristo ni sahka pho dophi tham khe ongmo ma chung nuh ou. Akhe ma thohphi ya, sichukta rao ni sahka pho bodei kheno dophi tham ongmo ma chung nuh ou. Poila ongmo ma chung phai di, chung Bible kautang keha pore chung phai gana. Khupor Kaham Johon bsung sungkhol ni tang kholpheh noi. Arphuh bung bo kau sapai khe, bung brao ni sahka wo suhkhlai ye, Phola Kthar mai thou, hing ha. Bo le tma hing khe Jisu Khristo thoi ye bahchamo ni kautma se. Bung thoipai ye, bung satham hortham bung thoinai mching ye bahchapai phuh ni yakgu ni kautma se. Bini sichu rao bai khe malaiphai ye, bini sichu rao no chung rao nuh ne bung suhkhlai ye, phu khe suhkhlai ye, Phola Kthar mai thou, are hing ou. Ro chung pore khe mai le na. Brao ni sahka wo suhkhlai ye, Phola Kthar mai thou, hing ha. Jisu Khristo sichu rao no hing se, suhkhlai ye, phu khe suhkhlai ye, nrao Phola Kthar mai thou. Bo khe dophi ma ongmo ni bthaima se. Phola Kthar mai thou, are hing ye, sichukra rao no bung suhkhlaimo ma. Bo khe poila ma, sichukra rao no Phola Kthar bai khe ongmo ni bthaima se ong ha. Akhe dophi ni ma ongmo ma le tma hing sing khe, chung joto si ou Pentecost sal ni saoh wo. Pentecost sal ni saoh wo se Phola Kthar brao kplung khe brao mai ou na. Hor bdu bdu khe, brao ni mkhrouh sahka wo kraikhlai ye, Phola Kthar bai khe brao no dophi ni ma ongmo ma se ong ha. Akhe mang thohphi ya, dophi thammo ma ongmo ma chung Bible pore khe chung mai ou. Tei chung abo Bible kautang pore chung phai gana. Samung bsung sungbroi ni tang kholpheh chisa. Abo ni brao Isor no uaingsouhma saingpai khe, brao kthumlaimo nouh inang phai ha, akhe brao Phola Kthar kplung khe mai ye, bkha kraoh khe Isor ni kau sa ha. Ro chung pore khe srai khe mai ou na. Sichu rao kthumlai ye tong phuh ni somoi se, brao nouh kthumlai tongmo nouh inang phai ye, jangrai yag phai ye, brao Phola Kthar kplung khe mai ye, ro chung pore khe mai ha, Phola Kthar kplung khe mai ye, bkha kraoh khe Isor ni kau sa ha. Phainang khe ye, bkha kraoh khe ye, samung tang ongmo ma le, ro chung bo kautang se pore khe chung mai ou. Samung bsung sungbrima ni tang kholpheh chisa, aro pore khe chung mai ou. Brao phainang khe ye, Isor ni samung no tangmai ni panda, bkha kraohmai ni panda wo, brao no ongmo ma le, ro kautang se chung pore khe mai ou. Bodei khe se chung hints chung mai ou, khathoinai rao ni sahka wo ongmo le dophi tham kau. Abo dophi thamma ongmo le tma tma hing sing khe, kehama khebu the abiding anointing hing ou, knoima khebu the empowering anointing, kethamma khebu the dominion anointing. Bodei khe se dophi tham khe ongmo ma chung Bible wo hints chung mai ou. Are chung bo no keha keha khe suspense chung sa ma chung khe na. Kehama khe the abiding anointing. Bo bini Bible wo concept chung nuh ou, phai chung Bible kautang pore chung phai gana. Dophi ma Johon bsung sungnaima ni tang kholpheh sni. Himba bini thing ong yagmo mai mi, nrao le tre keha ni phrungmo pho nang ya. Bini phola bai nrao no ong yagmo se, nrao no jeba ni kau le phrung ha, abo le kauphi ya, kaugboi sei. Nrao bini phrungmo le thih sei hing ye kau la ye bini thing yo se tong di. Ro pore khe chung mai ou na. Phola Kthar bai khe ong yagmo ni kautma se. Ro chung English bai pore khe chung tre srai khe mai ou, You will abide in him. Abo Phola Kthar se chini thing yo gba ye tongnai. Chini thing yo thir tongnai hingmo mthaima se. Bo the abiding anointing le abo Phola Kthar bai khe chung no, chung bai pal pal khe kaoh thanng ya ma se. Kaoh thanng ya ma. Chung bai pal pal khe thir khe ongmo ni mthaima se. Bo le, je brouh khathoi phuh ni ching yo se abo Phola Kthar khe ongma mai ou. Je brouh bkha pherao ye, bkha kose ye, je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai, je brouh baptisma lanai, je brouh tuikhouhmai nai, arphuh loge loge no bo Phola Kthar bai khe ongma mai ou. Kaoh thanng ya ma ongmo ma, pho no chung bisna. Thir khe tongmo ma, kaoh thanng ya ma ongmo ma. Nai di, bo poila ongmo ma le, chini Christian ni thangmul wo chung brekhe thanng ye tongnai. Jisu Khristo bai ba Kchusoyang Isor bai chung brekhe srahlai ye, hinglai ye tongnai. Abo ni panda wo chung no nangkhruhnaima Phola Kthar se. Chini thing yo tong ye samung tangnaiha se. Chung bai pal thir khe tongnaima Phola Kthar poila ongmo ma se. Kaoh ye thanng ya ma. Abo ni kautma Jisu Khristo pho sa ou, phai chung abo Bible kautang pore chung phai gana. Khupor Kaham Johon bsung 14 ni tang 17. Akhe gboima phola no pho ri nai, abo no le purthimbi le nuh pho nuh ya khou, si pho si ya khou. Are ong mi, brao le abo no le maimai ya. Nrao bung no si ou, tma hing khe, nrao bai bung tong mi ba, akhe bung nrao ni thing yo gba tongnang nai. Akhe bung nrao ni thing yo gba tongnang nai. Abo Phola Kthar se chini thing yo gba ye chung bai pal pal khe chung no phrung ye tuithinaiha se. Christian ni thangmul wo chung no phrung ye tongnai, chung bai pal gba tongnai are kaoh thanng ya ma, ongmo ma se. Bo abiding le kaoh thanng ya ma, chung bai pal gba tongnaima, ongmo ma se. Abo Phola Kthar le chung no loge loge wo yag tongnaima se. Christian ni thangmul wo ang brekhe thanng nai. Prarthana ang khe rung ya, prarthana khe thing pho ang no phrungnaiha se. Sastra ni kautma rao ang bchi ya, abo sastra ni kautma rao pho ang no bchi rinaiha, ang no phrungnaiha teacher se. Bodei khe se bo abiding anointing le chung bai pal pal khe tongnaiha se. Khathoi phuh ni ching se chung mai ou abo le. Tuikhouhmai phuh ni ching se abo Phola Kthar le chung bai pal tong ou, chini Christian ni thangmul wo chung no phrung ye tuithinaiha se. Chini bsing yo tong ye samung tangnaiha se. Sadhu Pol pho sa ou, chini bsing yo tong se bung le samung tang ou are. Chung abo le bro mai sing khe, Ephesi bsung 3 ni tang 20, aro pore khe chung mai ou, that work in us, that work in us, chini thing yo tong ye samung tangnaiha se. Himba, being thing yo samung tangnaiha ya. Ro chung se ma. Chini bsing yo tong ye samung tangnaiha. Are. Poila ongmo ma le, chini bsing yo tong ye samung tangnaiha. Tei sa dei prarthana rao khe thing pho chung no nangkhruhnaima, Bible pore thing yo chung no nangkhruhnaima, Christian ni thangmul wo chung no nangkhruhnaima. Bodei khe se Phola Kthar chung no chini thing yo tong ye, chini thing yo samung tang ri ou. Bo se empower anointing le tma hing khe, phathar se. Bini bo panda bini moihma ni ongmo mthaima se. Bo se bo abiding le chini bsing yo samung tangnaima Phola Kthar ongmo ma se. Bo empower anointing le, bini moihma se. Bini moihma, bini bo panda wo, phainang khe samung tangma se. Abo ro chung sima le kma, keha ma le chung sima, the abiding anointing le chung bai pal pal khe, chung bai pal pal khe gba ye chung thoi han porjonto tongnaima Phola Kthar bai khe ongmo ma se. Kaoh ye pho thanng ya, baihkhouh pho thanng ya, himba chung bai pal pal tongma se. Chini bsing yo tong se, chung no Christian ni thangmul wo sanctification kthar ni samung jila kau bai yapri se ri ye tinangnaima se. Akhe knoima le tma hing si khe, the empowering anointing are. Phai chung abo ni Bible kautang pore chung phalai gana. Samung bsung 3 ni tang 8. Himba nrao ni sahka wo Phola Kthar souhphai phuh wo le nrao phaing mai nai sei, akhe nrao se aini saohslái yo sakhi bahcha ye Jerusalem wo, Judia akhe Samaria ha manang wo, akhe ha thaohsouhmo ni jora aini khe sakhi ma bahchanai ong nai. Ini bo kautma Jisu Khristo bini sichu no sasao tong se. Nrao Phola Kthar mai phuh le, nrao phaing mai nai sei. Akhe nrao kma kma khe mai nai sing khe, aini baoh panda wo, aini saohslái nrao sakhi bahcha nai sei. Samaria wo, Jerusalem wo, Judia, ha thaohsouhmo ni jora wo, aini baoh panda wo nrao sakhi bahcha, khupor kaham nang phainang khe sakhouh mai nai sei are. Abo ro chung sima le kma, bo empowering anointing le phathar ni samung se. Bini moihma ni keha yakmar thuhma se. Phainang khe lilima samung tang ye, Isor ni samung tangma, ongmo mthaima se. Nai di ro chung sima, bo empowering anointing le joto no le budma yakmar ri ya. Joto no le ong yag ya. Tma mi sing khe, joto no le Kchusoyang Isor bini samung tangnai panda wo reingkhouh ye la ya. Joto no le pastor ong nai, evangelist ong nai, missionary ong nai, lilima samung tangnai, atma joto Kchusoyang Isor joto no le reingkhouh ye nai. Himba chung sima le, Kchusoyang Isor je brouh khathoimo brouh, tei phuh sa di, poila ma ong yag phuh wo, abo training process wo je brouh khathoimo thir tongnai, Jisu Khristo ni bo panda wo khathoimo brouh nai, brao no se Kchusoyang Isor saikhouh la ou. Akhe brao no se bo empowering anointing pho no ri ou. Pastor ongnai pho, evangelist ongnai de, deacon ongnai de, bodei khe Isor ni samung yo yakmoi rema, bo le joto no le re ya. Chung si ya. Bo se poila ma chung time pho mai ha, the abiding anointing le chung khathoimo ni loge loge se chung bai ou, abo Phola Kthar. Akhe chini thing yo thir khe se tong ou, kaoh pho thanng ya. Chini bsing yo tong ye samung tang ou. Bo se bo the empowering anointing le, Kchusoyang Isor bung hamyagmo brouh no se, bung reingkhouhmo brouh, bini samung tangnai ni panda wo reingkhouhmo brouh rao se bodeima yakmar thuh ou. Joto le mai ya, khathoinai rao bsing yo, joto le bodeima samung tangma yakmar thuh ya, abo chung si ya. Yar mi ro chung si mai ha, keha ma le tma hing sing khe, the abiding anointing ni abo le chung khathoimo ni loge loge, tuikhouhmo ni loge loge se abo Phola Kthar bai khe chung no ong ou. Knoima le tma hing sing khe, Kchusoyang Isor je brouh bung saikhouh lamo brouh rao, khathoimo brouh rao, khathoimo souhplungnai rao, brao no se phainang khe ye samung tangma yakmar, bo the empowering anointing yakmar pho no ong ou, bo no chung si ma se. Akhe kethamma, the dominion anointing. Bo ong yagmo ma le betha rare se, jema tang brouh rao yakmar thuh ya. Abo ma le tma hing sing khe, Bible pho no chung abo ni clear khe ye soimo ma chung nuh ya. Bo se Bible scholar rao le sa ou, bo dominion anointing le tma hing sing khe, keha sorkar no buphai ye, sorkar snammaimo yakmar se, asuh dera phainang yakmar se. Betha rare se tma le. Jema tang brouh mai pho mai ya. Keha sorkar pho bung tuisaimai ou, akhe abo sorkar no pho buphaimai ou, abo dei ma yakmar thuhma se. Phainang thaoh na khe. Bo yakmar le, Musi song rao, ba Jiskel, akhe Jeremia, Josua song rao, akhe Elio song rao se abo ma yakmar mai ou. Keha deso no buphai ye pho uchih tuisa snam phai mai ou, ba deso no ham ye pho tuisa mai ou, abo ma yakmar se. Musi song rao thing se tong na. Bo le betha rare se, jema tang brouh no ri pho no ri ya. Bo le, bo dominion anointing le. Deso rao no buphai ye, deso snamma, akhe deso kta snam phi ma, abo dei ma yakmar se. Bodei khe se chung Bible wo chung nuh ou, three major anointing. Dophe tham khe ong yagmo ma. Keha ma khe chung sikhouh mai ha, chung khathoimo ni loge loge chung maimo ma, Phola Kthar maimo ma se. Abo khe dophe ma ong yagmo ma se. A Phola Kthar se chini thing yo tong ye, chini bsing yo samung tang ou abo le. Chini bsing yo se. Chung no Christian thangmul wo gboima khe yapri se ri ye, tinama panda wo, chung no abo poila ma abiding anointing khe chini thing yo tong ye samung tangnaima. Akhe empowering anointing le tma hing sing khe, bini no moima ni keha ong yagmo ma se. Kchusoyang Isor saikhouh lamo brouh rao no, bung saikhouh la ye se, lilima samung bai pho de ong nang. Akhe pastor ni samung bai de, evangelist samung bai de, deacon ni samung bai de, bodei khe tre tre missionary samung bai khe de, abo dei khe se Isor ni samung no tangma, moyatma se, bini no moyatma, phathar ni ong yagmo ma chung hingmai bo le, phathar se. Chini bsing yo samung ya bo le. Himba bini no moyatma, bini no chari khai rema se. Phola ni thangmul wo, phola ni samung wo bini no pom sa ye moyatma mthaima. Empowering anointing. Nang mi sing khe aro abo pho no hari mai nai. Ba tre tre pho no ong nai. Bodei khe ma, lilima samung bai khe ye Isor ni samung no yakmoi moyatma. Abo khe the empowering anointing. Kethamma khe, dominion anointing. Boro le betha rare ongmo panda wo, taoh chini saoh rao le, chung kroi pho no chung hingmai ou. Ami sing khe Bible pura ong ye thanng ha. Bible wo chung nai ye chung khathoi nai ba. Bo se ake ake ni saoh wo le, chung Musi song saoh le chung nuh nai, Musi song le, keha deso no buphai ye, tuimimo mthaima rao pho no chung nuh ou. Abo dei ma anointing le, betha rare ma chung si ma. Yar mi nrao bchinai asa khe ou chung Bible dei chung nuh khe ou, three major anointing. Khakchang tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, bo tini bai chámung jora chung no bchinai bai akhe samo phamai nai. Kchusoyang Isor sabo kta khe di. Khakchang.